wngkha jirani railway station terminal o jagao baireni je mal sobai khainka o jaga no buthago o jaga mal khali khlaio uko omo bebakno mal gari pathor tai ayakni hingke simin rok tai o jaga kubangma mani rok amo hai mairung joto chajaknai mani rok o jaga no khali khlaio je daba tongma rok je bogi rok ni aro samung tangnai ongkha baksa dibra hasteni borok tei ke barini borok bo tongo amo hai bihar rajyoni je samung tangnai migrant worker rok bo tongo yang buskango ongkha je passenger gari bo thangma jaga station ticket rimani phungni 6:30 engke tai kisenge no train paisa painai demo train agotla to dharmanagar delhi no o jaga kam manthogo je mal khali khlaina bagoi je train ni je bogi ni malok kam khlaina musungoi tongnai rog nor o jaga phai kam khlai mano loot mal longna khali khaina musung hingke nor o jaga samtang mano nor oro phai nor contact laidi or ni je manager rok bai yango tai kesa passenger gari phai tongo omongkha o jirani bethai jaramo amo dai agotla to sialda thangna train je baire thangna train rok hingke jirani railway station buthagia or just local demo train simi o jaga buthago ebar mal khali khlai tonglaio baireni rachi rok eba bihatni tei baksa baksa bogio hingke chini tipra rok bo borok bo khali khlaio tabok bo train phai sopaya ko dama hai 1 hour le rong thangka ekdom boring nakha borok bongma naising laijak train ni bagoi
সামনে মাছলে